Confessio militis. Hanno Thrasymachus. Hanno. Unde nobis rediis Vulcanus, qui Mercurius in Cabiras? Thrasymachus. Quos Vulcanos aut quos Mercurios mihi narras? Hanno. Quia latus videbar cum abires, nunc claudicas. Thrasymachus. Ah, sic a bello rediri solet. Hanno. Quid tibi cum bello, homo quavis dama fugacior? Thrasymachus. Spes praedae rediderat forte. Hanno. Ah, multum igitur refers manubriarum. Thrasymachus. Immo zonam inanem. Hanno. Ma tanto minus gravare sarcina. Thrasymachus. At qui sceleribus onustus redeo? Hanno. Gravis profecto sarcina, si verum dicit propheta, qui peccatum appellat plumbum. Thrasymachus. Plus illic scelerum et vidi et patravi, quam quanta hac in omni vita. Hanno. Et quid igitur arridet vita militaris? Thrasymachus. Nihil neque scelestius neque calamityosius. Hanno. Quid igitur in mentem venit istis, qui nummo conducti, nonnulli gratis, currunt ad bellum non aliter quam ad convivium? Thrasymachus. Ego nihil aliud coniectare possum, quae illos agi malis furiis, seseque totos malo daemoni ac miseriae devovisse, nec aliud quam hic manes suos anticipare. Hanno. Ita quidem videtur, nad res honestas vix ullo pretio conduci queant. Sed expone nobis quomodo gestum sit praelium et utro sese inclinarit victoria. Thrasymachus. Tantus erat strepitus, tumultus, tubarum bombi, cornuum tonitrua, hinnitus equorum, clamor virorum, ut neque videre potuerim quid gereretur, adeo ut vix scirem ubi essem ipse. Hanno. Unde igitur ceteri qui ex bello veniunt sic depingunt singula, quid quisquam dixerit aut gesserit, quasi nusquam non adfuissent otiosi spectatores? Thrasymachus. Ah, ego credo istos mentiri splendide. In tentorio meo quid gestum sit scio, quid in praelio prorsus ignoro. Hanno. Anne hoc quidem scis, unde tibi venerit claudicatio? Thrasymachus. Vix, ita me Mavors post hac mala amet. Suspicor aut saxo aut equi calce laesum genu. Hanno. At ego scio. Thrasymachus. Scis? An tibi narravit aliquis? Hanno. Non, sed divino. Thrasymachus. Dic igitur. Hanno. Cum fugeres pavidus, collapsus humi offendisti in silicem. Thrasymachus. Addisperiam nisi rem acute tetigisti. Adeo verisimile est quod divinasti. Hanno. Abi domum et uxori narra tuas victorias. Thrasymachus. Ah, illa mihi occinet aut suave encomium, qui nudus redeam. Hanno. Sed unde restitues quod rapuisti? Thrasymachus. Ah, iam pridem restitui. Hanno. Cui? Thrasymachus. Scortis, Oinopolis et iis qui me vicerunt alea. Hanno. Satis militariter. Par est ut quod mala partum est, peius dispereat. Verum a sacrilegis, opinor, temperatum est. Thrasymachus. Immo, nobis illic erat sacrum nihil, nec prophanis parcitum est nec phanis. Hanno. Quo pacto sarcies? Thrasymachus. Negant oportere sarciri quod in bello commissum sit, iure fit quod illic fit. Hanno. Iure belli fortassis. Thrasymachus. Tenes. Hanno. At istud ius summa est iniuria. Te non patriae pietas, sed praedae spes pertraxit in bellum. Thrasymachus: Fateor, et arbitror paucos illucire sanctiore proposito. Hanno: Ah, est aliquid insani ire cum multis. Thrasymachus: Contionator e suggestu pronuntiavit bellum esse iustum. Hanno: Suggestus ille non solet mentiri, sed ut iustum sit principi, non continuo iustum est tibi. Thrasymachus: Audivi ex rabbinis, quod licet sua cuique arte vivere. Hanno: Praeclara ars incendere domos, diripere templa, violare sacras virgines, spoliare miseros, occidere innoxios. Thrasymachus: Lani conducuntur ad mactandum bovem, cur nostra ars reprehenditur, quod conducimur ad mactandos homines? Hanno: Non eras sollicitus, quona esset migratura anima tua, si contigisset in bello cadere? Thrasymachus: Non admodum, bona spes habebat animum meum, nam divae barbarae me semel commendaram. Hanno: Receperat illa tutelam tui? Thrasymachus: Sic, mihi visa est annuere capite aliquantulum. Hanno: Quando istuc tibi visum est? Mane? Thrasymachus: Non, sed a cena. Hanno: Sed tum, ut arbitror, etiam arbores tibi visae sunt ambulare. Thrasymachus: Ut hic divinat omnia! Sed praecipua spes erat in divo Christophoro, cuius imaginem cotidie contemplabar. Hanno: In tentoris? Unde illic divi? Thrasymachus: Carbone pinxeramus illum in tentoris. Hanno: Ni mirum, aut quaquam Ficulnum, ut aiunt, praesidium erat carbonarius ille Christophorus. Sed extra iocum non video qui possis expiari a tantis flagitis, nisi te conferas Romam. Thrasymachus: Immo, novi viam breviorem. Hanno: Quam? Thrasymachus: Ibo ad dominicales, illic paululo transigam cum commissariis. Hanno: Etiam de sacrilegis? Thrasymachus: Etiam si Christum ipsum spoliassem ac decollassem etiam, tam largas habent indulgentias et auctoritatem componendi. Hanno: Ha, bene habet, si vestram compositionem Deus ratam habuerit. Thrasymachus: Immo magis metuo ne diabolus non habeat ratam, nam Deus natura placabilis est. Hanno: Quem tibi sacerdotem deliges? Thrasymachus: Cui cognovero quam minimum esse frontis ac bonae mentis. Hanno: Ah, ne non habeant similes labra lactucas. Ab illo purus abibis ad corpus dominicum? Thrasymachus: Quidni? Posteaquam semel effudero sentinam in illius cucullam, ego me exoneravi sarcina. Ipse viderit cui absolvit. Hanno: Qui scis an absolvat? Thrasymachus: Scio. Hanno: Quonam indicio? Thrasymachus: Quia manum imponit capiti, admurmurans nescio quid. Hanno: Quid si reddat tibi omnia peccata tua, cum manum imponit, haec admurmurans: Absolvo te ab omnibus benefactis, quae nulla in te comperio, et restituo te tuis moribus, talemque dimitto, qualem accepi? Thrasymachus: A, viderit ille quid dicat. Mihi satis est, quod me credo absolutum. Hanno: Sed istuc tuo periculo credis, fortasse non fuerit satis Deo cui debes. Thrasymachus: Ah, unde tu mihi obvius, qui mihi conscientiam e serena nubilam redderes? Hanno: Felix occursus, bona avis est obvius amicus, qui bene moneat. Thrasymachus: Nescio quam bona, certe parum suavis.